hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo mangc nyei Ging-Sou. Ih hnoi mbuo daaih taux E^fe^so da'feix zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Ging-Sou yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac dorh mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix orqc. Bun mbuo ginv zingx lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih se hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Ziouv jaa-ndaangc ginv yie mbuo dongh sienx meih nyei mienh. Maiv daan dongh sienx hnangv, Ziouv yaac oix bun mouz laanh mienh duqv sienx meih Ziouv Tin-Hungh, longc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc guangc baamh mienh nyei zuiz, liuz longc Singx Lingh hnangv nqaapv jienv yienx yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei fuqv, naaiv se Ziouv nyei en, Ziouv ganh korv-lienh zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc dongh sienx kaux meih nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv, oix fei fangv zaah mangc Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo domh fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv mengh baeqc taux naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih nanv wuonv maiv tuix bouc, yaac bun naaiv deix gorn-ndoqv nyei zien leiz bun ceix mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo maaih hnyouv hnangv Singx Lingh dorh bun yie mbuo haih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv nyei yiem jiu-baang, weic ceix jiez Ziouv nyei jiu-baang, ceix jiez Ziouv nyei Giduc nyei sin. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux bangc sienx fim dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv E^fe^so Sou se Baulo fin-saeng ninh fiev daaih. Tin-Hungh bun ninh longc ninh fiev daaih lengc jeiv bun taux sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh. Weic naaiv ninh lengc jeiv gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Jiu-baang mv zeiz mv zeiz ninh hnamv cuotv daaih, fai mv zeiz haaix dauh mienh hnamv cuotv, mv baac benx Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei za'eix, weic longc jiu-baang hnangv haaix nor ceix mienh, fai jiu-baang se dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh Ziouv yuoqc fai gapv daaih yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz. Weic naaiv da'yietv taux da'faam zaang nyei E^fe^so mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx, jaa-ndaangc ginv mouz laanh mienh dongh yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc yiem Yesu Giduc gu'nyuoz naaiv joux waac longc jienv yiem naaiv buonv Ging-Sou. Hnangv naaic se gorngv yiem Giduc gu'nyuoz se benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Ziouv nyei jiu-baang, duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mv baac se gorngv maiv maaih Giduc, mbuo lungh ndiev mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx ginv mbuo, yaac jaa-ndaangc hnangv nor longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Liuz maiv daan hnangv naaic, yaac longc Singx Lingh zoux hnangv nor nqaapv jienv yienx mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun cing haaix dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, nyiemc ganh se zuiz-mienh, duqv Tin-Hungh nyei ndo wuov Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh mborqv jienv yienx, benx zoix yungz daaih nyei mienh, maaih buonc maaih leiz, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux hnangv naaic se dongh Tin-Hungh zuoqc daaih nyei naaiv nyei Giduc mienh, gapv zunv daaih benx jiu-baang fai Giduc nyei sin. Giduc nyei sin se sienx Ziouv nyei mienh muoz. Giduc nyei sin se jiu-baang, dongh Tin-Hungh oix mbuo ceix faaux ceix jiez. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh, yiem da'4 zaang, E^fe^so da'4 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc, yie bun nqoi benx hoc-dauh se gorngv taux ei Singx Lingh horpc fim dongh eix. Mienh muoz-doic, ei Singx Lingh horpc fim dongh eix, fai ei Singx Lingh dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang horpc zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei jauv. Yiem jiu-baang horpc zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Mv baac mbuo hnangv haaix nor haih maaih dongh diuc hnyouv? Mbuo baamh mienh hnangv haaix nor haih horpc fim dongh eix? Se gorngv mbuo maiv kaux Singx Lingh nyei gong. Weic naaiv Singx Lingh zoux gong bun mbuo zuiz-mienh dongh leih go Tin-Hungh, dongh maiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, aengx caux mienh maaih doix-dekc. Mbuo jangx duqv dongh Aa^ndam Ewaa zoux zuiz nyei ziangh hoc, maiv haih horpc fim dongh eix caux Tin-Hungh, yaac maiv haih horpc fim dongh eix caux laanh. Aa^ndam yaac maaic bun Ewaa, Ewaa yaac maaic bun naang, maiv maaih horpc fim dongh eix. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu naaiv, se kaux baanc Ziouv Yesu nyei nziaamv guangc mbuo nyei zuiz liuz, bangc Singx Lingh, ei Singx Lingh bun mbuo haih nzuonx daaih horpc fim dongh eix caux Tin-Hungh. Liuz maaih jiu tong, laanh caux laanh maaih jiu tong. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ei Singx Lingh, dongh Singx Lingh bun daaih juangc jienv horpc fim dongh eix nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor haih horpc fim dongh eix? Mbuo hnangv haaix nor haih dongh diuc hnyouv, mienh muoz-doic? Maaih buo norm zien leiz. Ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Maaih buo norm zien leiz dongh bun mbuo haih horpc fim dongh eix. Da'yietv se yiem puix Tin-Hungh heuc daaih. Da'nyeic norm zien leiz se beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Naaiv benx da'nyeic norm zien leiz. Da'faam norm zien leiz dongh yiem ih hnoi mbuo oix gorngv taux nyei se, weic haaix diuc oix zuqc horpc fim dongh eix? Weic haaix diuc oix zuqc horpc fim dongh eix? Naaiv se buo norm zien leiz dongh bun mbuo ei Singx Lingh horpc fim dongh eix, fai ei Singx Lingh maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo nzuonx daaih taux da'yietv norm zien leiz, dongh Ging-Sou njaaux yaac bun mbuo yiem puix Tin-Hungh heuc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh Baulo fin-saeng gorngv mbuox taux E^fe^so nyei Giduc mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih. Ninh mbuo benx Giduc nyei sin fai benx jiu-baang, oix zuqc hnangv haaix nor haih yiem puix Tin-Hungh heuc daaih. Tin-Hungh maiv zeiz heuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh daaih benx Ziouv nyei jiu-baang liuz, sueih mbuo oix maaih maengc hnangv haaix yaac baac, sueih mbuo oix zoux haaix nyungc yaac baac, maiv zeiz naaiv nor eix leiz. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo daaih, bun mbuo yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo. Mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax ih hnoi meih za'gengh duqv yiem puix Tin-Hungh heuc meih daaih nyei fai? Ging-Sou yiem da'1 taux da'2 yiemc, Baulo gorngv, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu Giduc zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ganh maiv gunv ninh zuqc siouc kouv, ih zanc ninh fiev naaiv zeiv fienx, ninh yiem jienv loh nyei ziangh hoc, ninh yaac maaih hnyouv kuinx haaix nor jiu-baang, kuinx sienx Ziouv nyei mienh gorngv, bun ninh mbuo oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih. Baulo yiem loh weic zuqc yiem puix Tin-Hungh weic ninh nyei maengc oix zunh kuv fienx. Maiv gunv ninh yiem haaix norm ziangh hoc, ninh yiem haaix norm dorngx, yiem jienv loh ninh yaac yiem puix Tin-Hungh heuc ninh daaih. Ninh maiv daan mbuox mienh yiem puix Tin-Hungh heuc hnangv, ninh ganh nyei ziangh maengc yaac za'gengh yiem puix Tin-Hungh ginv ninh heuc ninh daaih. Ninh zuqc siouc kouv, ninh zuqc ging-borqc, mv baac ninh hiuv gorngv naaiv se Tin-Hungh heuc ninh daaih. Naaiv se Tin-Hungh bun ninh oix zuqc buangh weic bun Ziouv nyei jiu-baang fai bun Ziouv nyei kuv fienx duqv zunh jangv mingh taux ganh fingx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv haic. Mbuo hnangv nor haih yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih? Baulo gorngv longc jienv se da'yietv yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix. Mienh muoz-doic, yiem Ging-Sou gorngv yiem da'nyeic yiemc, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix. Naaiv benx longc jienv da'yietv. Nyiemc ganh zoux faix se puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mienh muoz-doic aac, benx Ziouv Yesu Giduc nyei fangx zeiv. Ziouv Yesu nyei fangx zeiv se nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc fiem-fingx se nyiemc ganh zoux faix. Mbuo baamh mienh maiv haih nyiemc ganh zoux faix. Mbuo baamh mienh zuqc zuiz gunv jienv, zuqc aapv eix gunv jienv. Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen se zuiz-mienh, kungx oix haaix nor ceng-hlo, kungx oix ndau wuov douc ganh, bouh ganh, ceng-hlo, zoux maux. Weic zuqc naaiv se Saadaan nyei fiem-fingx. Ninh yaac gunv jienv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv. Saadaan yaac oix bun mbuo hnangv naaiv nor maaih naaiv nyungc eix leiz. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc, nyiemc ganh zoux faix. Naaiv benx da'yietv longc jienv jiex nyei haaix nor fiem-fingx. Nyiemc ganh zoux faix se doix ngaanc ceng-hlo nyei jauv. Ceng-hlo se zoux bun jiu-baang lunc fai maaih bun nqoi nyei jauv, zeiz nyei fai? Mv baac nyiemc ganh zoux faix se ceix jiez jiu-baang. Naaiv benx longc jienv dongh Baulo fiev benx da'yietv. Yiem puix Tin-Hungh heuc daaih. Da'nyeic se haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, longc suonc hnyouv, mienh muoz-doic. Longc suonc hnyouv, maaih eix leiz gunv duqv ganh nyei hnyouv, zanv duqv ganh nyei hnyouv, suonc hnyouv suonc eix. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Yesu nyei fangx zeiv. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Da'faam, mbuo hnangv nor haih yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Longc noic, Ging-Sou gorngv haaix nor? Longc noic, mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh oix zuqc maaih noic fai longc noic. Hnangv Tin-Hungh maaih noic bun taux mbuo, maiv gunv mbuo zuiz-mienh, mbuo zoux dorngc yietc nzunc jiex nzunc haaix nor, Tin-Hungh maaih noic suonc hnyouv, maaih noic bun mbuo, maaih noic tengx mbuo, ken mbuo, bun qangx mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc maaih noic bun taux Giduc mienh nyei maengc fai ganh dauh nyei maengc. Maiv tuix bouc, zeiz nyei fai? Maaih noic eix leiz maiv tuix bouc, maiv nyiemc suei taux dongh Tin-Hungh zoux ziangx Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix. Maaih noic fu-sux Tin-Hungh, maaih noic zunh kuv fienx, maaih noic fai longc noic zoux Ziouv nyei gong. Ninh maiv zeiz hungh hec mv baac oix zuqc longc noic. Doqc Ging-Sou yaac zuqc longc noic, zeiz nyei fai? Daux gaux yaac zuqc longc noic. Mingh zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh yaac zuqc longc noic, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maiv maaih noic fai maiv longc noic, mbuo maiv haih zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zoux duqv nyei. Baulo benx yietc dauh ninh longc noic, fiev fienx longc noic fu-sux Tin-Hungh. Kouv zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac longc noic kuinx jiu-baang. Zuqc wuonx jienv loh, zuqc limc ndoh jienv, ninh yaac longc noic, maiv dingh liouh, suonc hnyouv nyei haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Setv mueiz mbuo hnangv haaix yiem puix Tin-Hungh heuc daaih? Zoux hnyouv ndaauv, yiem ndo wuov da'nyeic wuov yiemc. Zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh, mienh muoz-doic. Zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh naaiv longc jienv haic bun taux mbuo gorngv taux haih horpc fim dongh eix nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh nor, hungh hec haih horpc fim dongh eix. Naaiv se benx Ziouv Yesu nyei hnyouv, dongh hnyouv ndaauv hnamv mbuo, yaac maiv maaih gorn-baengx hnamv, leiz maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo zoux kuv sic liuz puix duqv Tin-Hungh hnamv. Mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo benx zuiz-mienh, dongh mbuo zoux win-wangv, dongh mbuo zoux dorngc zuiz, zanc-zanc dorngc liuz aengx dorngc, dorngc liuz aengx dorngc, mv baac Tin-Hungh corc hnamv mbuo. Hnamv zeiz gorngv bun mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx, zoux dorngc liuz aengx zoux zuiz jienv mingh, aengx zoux zuiz jienv mingh liuz maiv kangv guangc zuiz nor, fai maiv kangv nyiemc zuiz, maiv zeiz norm-norm eix leiz. Mv baac eix leiz se gorngv mbuo hiuv duqv dorngc mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz. Liuz deix mbuo aengx zoux dorngc, mbuo aengx nyiemc zuiz Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh yaac hnyouv ndaauv, korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, aengx guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac maiv maaih eix leiz, maiv nyiemc zuiz, zoux jienv zuiz mingh nor, Tin-Hungh maiv haih biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ei Singx Lingh horpc fim dongh eix, da'yietv nyei zien leiz oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc daaih. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem jiu-baang fai mbuo Giduc mienh, mbuo yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih, jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv. Meih caux yie, yie caux meih haih horpc fim dongh eix, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo daaih se hnangv haaix. Da'nyeic norm zien leiz dongh bun mbuo haih horpc fim dongh eix se beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Da'nyeic longc jienv se beu jienv. Weic haaix diuc zuqc gorngv beu jienv? Yiem da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh bun mbuo oix beu jienv horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Horpc fim dongh eix nyei hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maiv zeiz haih horpc fim dongh eix. Horpc fim dongh eix se yiem Singx Lingh daaih. Giduc mienh maaih horpc fim dongh eix se weic dongh Singx Lingh bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc fim dongh eix, guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz Tin-Hungh aengx bun mbuo caux Giduc mienh caux ganh dauh haih horpc fim dongh eix weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo maiv haih caux ganh dauh horpc fim dongh eix, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc. Mbuo maaih zuiz nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh leih go Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo mouz laanh mienh se leih go Tin-Hungh, maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv horpc fim dongh eix yiem Singx Lingh daaih, dongh Tin-Hungh bun dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Bun liuz, mbuo oix zuqc beu jienv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih beu jienv Singx Lingh bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv fai? Fai meih longc ei meih nyei aapv eix liuz la'kuqv Tin-Hungh nyei horpc fim dongh eix nyei jauv? Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih beu jienv horpc fim dongh eix nyei jauv, weic bun mbuo haih ceix Ziouv nyei jiu-baang, haih ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Da'faam norm zien leiz, da'faam norm zien leiz dongh bun mbuo haih ei Singx Lingh horpc fim dongh eix fai maaih dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang se weic haaix diuc oix zuqc horpc fim dongh eix? Se weic mbuo maaih Tin-Hungh. Yiem da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, weic haaix diuc mbuo horpc fim dongh eix? Weic zuqc mbuo hnangv naaiv maaih nduqc norm sin. Naaiv se gorngv taux Giduc Yesu nyei sin fai jiu-baang. Mbuo maaih nduqc norm sin, mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh, mbuo maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv dorngx, maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc nyungc doz-leiz. Mienh muoz-doic, mbuo maaih nyei doz-leiz naaiv se Ging-Sou nyei waac, 66 buonv naaiv se Ziouv nyei doz-leiz, naaiv se zien leiz, dongh haih ceix mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih nduqc nyungc jiex wuom nyei leiz. Zeiz nyei fai? Mbuo yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh. Maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh cuotv liuz dongh zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Tin-Hungh. Cuotv liuz dongh ginv mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, longc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz wuov dauh Tin-Hungh. Cuotv liuz dongh longc Singx Lingh nqaapv jienv yienx mbuo nyei maengc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh. Baulo fin-saeng kuinx E^fe^so Giduc mienh, bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo caux Baulo fin-saeng aengx caux zuangx sienx Ziouv nyei mienh nyei naaiv lungh ndiev, mbuo juangc nduqc dauh Tin-Hungh. Mbuo juangc norm jiex wuom nyei leiz. Mbuo nyei doz-leiz, dongh mbuo muangx fai mbuo zunh nyei kuv fienx juangc Ging-Sou nyei waac. Nduqc dauh Ziouv maaih lamh hnamv juangc Singx Lingh. Naaiv se juangc jiu-baang fai norm yietc norm sin, dongh Giduc nyei sin yiem naaiv lungh ndiev. Sienx Ziouv nyei mienh maiv gunv haaix fingx mienh, haaix norm guoqv nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh liuz duqv gapv zunv benx Giduc nyei sin, benx nduqc norm sin yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv yietc norm sin yiem naaiv lungh ndiev se Giduc nyei sin, se sienx Ziouv nyei mienh. Liuz mv nzunc aeqv, hnangv nor, nduqc norm sin naaiv mv baac bun nqoi maaih ziex norm jiu-baang. Nduqc norm sin naaiv bun nqoi maaih buonv-deic nyei jiu-baang. Se gorngv yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, yie mbuo maaih mbuo Iu-Mienh nyei buonv-deic jiu-baang. Hnangv yie mbuo yiem Zingh Maix, mbuo heuc Zingh Maix nyei jiu-baang. Liuz se gorngv mbuo yiem norm saengv, yiem norm saengv fai norm mbuox, norm mbuox, se maaih norm jiu-baang, se buonv-deic nyei jiu-baang ei mbuo yiem njiec nyei mienh muoz nyei dorngx. Mv baac camv norm buonv-deic jiu-baang gapv zunv daaih benx yietc norm sin, Giduc nyei sin, dongh mbuo heuc domh jiu-baang, lungh ndiev nyei jiu-baang, se dauh dauh fingx-fingx mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, duqv heuc daaih bieqc daaih benx Ziouv nyei jiu-baang. Maaih ziex fingx mienh, maaih ziex norm buonv-deic jiu-baang gapv zunv daaih benx Giduc nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv meih sienx Yesu, meih yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Meiv Guoqv, fai yiem Janx-Taiv deic-bung, liuz mbuo yaac benx yietc norm sin caux mbuo mienh muoz dongh yiem caux norm deic-bung, dongh sienx Ziouv Yesu Giduc naaiv, duqv gapv daaih benx Giduc nyei sin. Mv baac mbuo maaih buonv-deic nyei jiu-baang, dongh mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang, maaih dongh diuc hnyouv, maaih horpc fim dongh eix laanh ceix laanh. Buonv-deic nyei jiu-baang naaiv haih biux mengh Ziouv Giduc nyei sin. Buonv-deic nyei jiu-baang naaiv zoux Ziouv nyei gong cuotv mingh zoux haengh douh, cuotv mingh zunh kuv fienx, fai ceix jiu-baang doic hlo faaux yiem sienx fim, cuotv mingh liepc jiu-baang, cuotv mingh ceix jiu-baang, aengx ceix ganh norm buonv-deic jiu-baang, liuz aengx gapv zunv daaih benx Giduc nyei sin. Naaic se benx Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Baulo fin-saeng fiev bun taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo ei Singx Lingh horpc fim dongh eix. Weic naaiv, maiv gunv E^fe^so jiu-baang caux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ih zanc, mbuo yaac se juangc benx Giduc nyei sin. Mienh muoz-doic, meih sienx hnangv naaic nyei fai? Naaiv se Ging-Sou nyei zien leiz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv, dongh mbuo hnamv maiv zaaix jiex, dongh loz-hnoi Yiutai Mienh maiv bieqc hnyouv. Naaiv se jiu-baang, dongh loz-hnoi Yiutai Mienh laaic duqv Janx se maiv qiemx zuqc duqv njoux. Ninh mbuo kungx hnamv taux Yiutai Mienh hnangv, dongh Tin-Hungh korv-lienh hnamv haic ninh mbuo. Mv norm eix leiz dongh zuqc guon jienv, ih zanc hnangv jangx zuqc duqv koi nqoi, mv kuaaiv zeiv duqv koi nqoi, mv kuaaiv ndie duqv koi nqoi, bun mbuo lungh ndiev mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, maiv daan weic Yiutai hnangv, mv baac Tin-Hungh liepc jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev. Dongh Baulo fin-saeng gorngv taux nyei eix leiz yiem naaiv buonv E^fe^so Sou, lengc jeiv gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix, gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie duqv Tin-Hungh korv-lienh, heuc ginv mbuo nzuonx daaih benx Giduc nyei sin, juangc norm sin, juangc dauh Singx Lingh, maaih lamh hnamv, juangc Ziouv zien doz-leiz. Weic haaix diuc? Weic zoux ziangx, weic liuc leiz zoux maanc mienh nyei Zaangc Diex. Mbuo nyei Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zoux maanc mienh nyei Zaangc Diex, dongh zoux maanc muotc nyei Ziouv, dongh yiem maanc mienh gu'nyuoz. Naaiv dauh Tin-Hungh aqv, se dongh bun mienh maaih lamh hnamv. Naaiv dauh Tin-Hungh aqv, dongh zeix Aa^ndam Ewaa. Naaiv dauh Tin-Hungh aqv, dongh zeix mbuo yiem nyei naaiv norm lungh ndiev. Naaiv dauh Tin-Hungh aqv, dongh yiem jienv tin-dorngh dingc maanc mienh nyei zuiz taux setv mueiz nyei hnoi. Dongh naaiv dauh Tin-Hungh aqv, dongh hnangv nor bun mbuo maaih lamh hnamv. Mienh muoz-doic aac, E^fe^so 1 zaang 10 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: Zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc, gapv jienv guei Giduc gunv. Yiem 21, 1 zaang 21, 22. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv wuov sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu Giduc zoux gauh hlo jiex nyungc-nyungc zienh yiem naaiv lungh ndiev. Taux setv mueiz Ziouv Yesu gunv nzengc maanc sic, weic zuqc Ziouv Yesu se Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix meih horpc fim dongh eix, oix meih dongh diuc hnyouv caux sienx Ziouv nyei mienh, ceix jiez Ziouv nyei jiu-baang. Tin-Hungh oix mbuo dongh sienx nyei mienh benx Giduc nyei jiu-baang, ei Singx Lingh horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv, weic beu jienv Singx Lingh bun nyei fuqv horpc fim dongh eix nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, longc naaiv deix zien leiz donv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv Ging-Sou njaaux mbuo, mienh muoz-doic, meih hnamv mangc gaax, ih hnoi meih yiem puix Tin-Hungh heuc meih daaih fai? Meih duqv ziepc zuoqv nyei, meih duqv nyiemc ganh zoux faix fai? Meih suonc hnyouv longc noic zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo haih maaih siang-ziangh maengc horpc fim dongh eix, ei Ging-Sou njaaux yaac dorh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv ndaangc mbuo oix dingh njiec setv mueiz, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh mbuo, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv zuoqc mbuo, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv caux mienh horpc hnyouv, bun mbuo beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv yiem jiu-baang, laanh ceix laanh nyei ziangh maengc, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex Ziouv Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev nyei mienh nyei Ziouv. O Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Ih hnoi yie ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux, bun taux mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv muangx yaac dau ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh caux dauh dauh mienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz-doic, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haih horpc fim dongh eix yiem jiu-baang, haih horpc fim dongh eix weic ceix Ziouv nyei sin, weic zuqc mbuo juangc norm sin, Giduc nyei sin, mbuo juangc dauh Singx Lingh, mbuo yaac maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Mbuo maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc nyungc zien leiz, se Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic, bun ninh mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh camv jienv faaux, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Tov Ziouv ceix fuqv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Laengz zingh meih Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux bangc sienx fim dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tin hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv aengx mangc mingh wuov douc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.